Bami sengiphendukile njalo. Liyangazi mina ngibangwe ngikhanyisile lo. Namhla sizafunda ngezinyanga zomnyaka. Sizoqala ngoZibandlela. UZibandlela kuyabe kugcwele izibi endleleni ngoba abantu babesidla umumbu lemfe belahlela endleleni, bayenze izibi endleleni. Kwesinye isikhathi kuyabe kugcwele utshani buvale indlela, yikho futhi sisithi nguZibandlela, kodwa abanye bathi nguJanuary. Kube noNhlolanja, February. Nhlolanja yikho lapho izinja ezihlolana khona, ngoba izinja eziningi ziyabe zidabule ziyenze imidlwane eminingi, yikho sisithi nguNhlolanja. Kube noMbimbitho. UMbimbitho abantu babelezilimo zabo bezidle izisu zabo zibe mbimbi ngokusutha, yikho sisithi nguMbimbitho. Okwanamuhla ngizama lapho uyavalelisa uMangwenya uhlaso mabuye uMntimande kusindama zizitha zomkhondo ubomba lunye zingababili sifuza kwanini ibhodla amanzi le ntaba ifonza bebhodla utshwala sijela sabakweni tihlala emanzini into ehlala igeza.